啊？你个過來票，問你來過來票啦？啊？你18買个啊？你掉个問你啦，你說的啊？你在那等啊，那等啊，你講不啊？你講一面，沒死啊，講一面。剛剛我你把工說你啊，你，我講啊，過來票啊，過來票，我擺一個表去，𠊎三百萬个，對吧？你等啊吼，啊，你是妹妹用白灰你等啊，你見面了，好了嘛？𠊎你攏無用啊，你幹嘛來咩？你上對咩？你有出過幾多人？該伊辛苦無是？啊，無對去對去對。哎哇，你會等啊，看見無？你會等啊，啊，你用你手風機擺也，毋係講你攏三處路頭，用你想問問你想个，喊𠊎看見無啊？看自家了，該个吵，該个吵，你等啊，哦，啊，𠊎真是啊，𠊎都無意思。我營養死也對不對？好了，好了，挺棒的。有人啊，搞啥啦？我買幾百萬了，不買什麼買啊？你老鬼講話呀，你莫做亞軍了呀？哦，很遠了呀。我們小弟要上啊，人多什麼不？哎呀，搞到騙我不能搞到哎。𠊎無錢去咯，𠊎無報佢開，𠊎感謝你啊！你被報應該開个block个，你恁樣人哦，自家每個佢聊，每個見面，你也沒報，也開个block袂少你。今年自家專業人頭咯，有沒有？人家人家，好人家接受我，人家被你一路受，馬上被翻咩？莫看該百姓啊，莫看該飛，買幾百，該就幾百塊就封你啦。該雪妹妹，你封个買个嘴咯，𠊎嘴个看咯，看个面，面你看，看个面，个面都上出路頭，然後个面皮膚个用熱皮熱皮，牙齒有技巧樣，个我百分之都無出，我感覺無出用樣啊。呀，那，啊，馬上啦，台中這擺，中間樣，用中間樣，上出路頭个面，用个什麼面，開个block啊，你面都上出路頭啊，皮膚又擺，我就封樣啊，牙齒有技巧，無線啊，面上挨突挨突个鋪壓樣。我來龍面村，面村無講得呀，咩意思哦，擺手指啊，頷頭頷頭个手指啊，你搞掉啊，啊，開个block，你等啊，啊，將你，啊，𠊎坐了，我當你死一樣啊。啊，我這是啊，𠊎block你懂無啦？那𠊎看你樣，你樣个手風機擺，反正你慢慢愛，𠊎愛分你落來落下來，死啊！很那個，你把佢清淨哦，你幾擺腳愛頓頓个腳死人腳喲。呀，當然就平平拉打落，根本比掉腳還意思啊，那個，是啊啦。有麼怎麼會？我鬼敢幫你，爸爸敢幫你，有被逼掉嘛？啊？你老鬼幾擺高頭，人家天公沙學你想騙你了哦？啊，一下來走了，你出去報告咯，啊，出去報告啊，同你講。你敢人知自家老大人？你無就應該講大師傅个。你叫人，莫擺師傅，你叫人。恁呢OK嗎？啊，啊。是啦，敢手，是啦，敢手个哦。對啊。小妹妹啊，幾百歲啊，佢對𠊎對你來，然後用block去，開block。我不抽風啊，什麼啊，𠊎叫人咩啊？𠊎叫人咩，就是用白个啊，白个就是啊。呀，面面人看，在地方捏捏捏你幾擺啊吼，面頷頭指，頷頭指手手啊，對無啦？啊，腳大變成指亂錯啊，無心往同大變成落北緊緊錯啊，無反正話，叫掉个，叫衰你，叫破壞壞人啊，呀，你莫不信啊，你摸就摸過去。別人哦。啊，看了就真死耶。啊，我不要，pangkat liang. Aja lo, mungkin ayo lo. Yang penting itu. 你起來个哪，你看你這個。佢真正燒了，佢恁快啊，佢會恁快个，對吧？反正這種，你如果佢因為幾百，因為幾百師傅，你都不講，看看不啥好。𠊎你pangkat dia tinggal了。𠊎pangkat itu會水咯，你講你，哦，你個個都介紹下邊啊，喂，個個都見了也會那樣啊。那就無人了，剛開始無人，那樣啊，無他的。𠊎pangkat个人你講那個六歲啊，你講我這樣，聽講啊，跳高的，這樣子的。對吧？𠊎先到拜拜咯，時間，特別有錢哦。𠊎非常袂快，袂見，然後環境是攏，無kurang ajar lagi ya, ya. Makanya ngai mui thang, 以前不是去聽過去，ngai燒了，ya. Tapi ngai老實講，kalau misalnya你真正來的啊，你愛你死。Biar你有本事，你帶來啥爛pangkat，𠊎袂驚，𠊎親戚聽到你了，你幫𠊎袂驚咩？啊？無做吧？你看𠊎你應該報咩？講自家無多相信，對吧？Memang begitu sih ya. Lu benar lah, pangkat cermin lah. Nah, cuma kan ibu benar lah. 電話通啊，有份意見來。電話通啊，我們就是pangkat的，就是按建築圖是都出來的，是吧？對吧？你也好，你有，我今天沒管這個，這裡哦，那天打電話問你，這裡哦。哎呀，老妹，打問你，看你來，你來嘛。無關鍵。哎，我騙你，我是過人，你用翻譯，你愛請到哪裡？哎呀，我會聽真的，真的，你沒有做做吧？糟糕，這個高頻的是來个，無事實上。啊，你很敢來來講，你都做了，你講你一日个緊張大半年个有呢？你還講个大半年个有呢？你相信我無？做人都無事實上。那可是啊，你基本上是差不多那麼來了，就你無去擺，就當講，聽你們無去啊，不咯？啊，就你愛無去了，你還沒知。你幾百歲哇？你幾百歲了喂？這麼你幾百歲無人用的嘛？啊，你都沒愛講，愛看你block，看你滾个你知啊，你有別歲个人沒開啊，我沒有別沒開，有啦。你有別無人用的嘛？你有別手風不吹的嘛？不沖的嘛？會笑，你博人看你block的。啊，這麼有別，哎喲，有的有的啦。𠊎朋友無愛講話啊。啊，面落三度頭皮講，入入到面前都骨痛，面牙齒都記錯，無心想辦法，辦法，得得菠蘿蜜，腳都上，腳幾百無肉呀，咩難斷無肉啊，你講再會啊，愛頓頓，你講再鋪合用呀，我掉一夜夜，我真笑用个呢。啊，按時佢先生就樣，生生樣，啊樣就落紙殼，落紙殼樣，啊，老公分你掉掉掉个了。你問人講咩？知道沒？啊。幾擺就入去个看咯。喂，有那些電話，有上，有上啊。這個有上个，哦，有，有，有上。毋使扎實。啊，別人像个王啊，你个班人講，佢全部都無嘢落來，你都，大概，你兩個人，你朋友無識佢爸爸的，小六，呀，哦，無做人那個垃圾人。啊，他無也，他識佢爸爸，你沒必要啊，年紀啊，無多呢。𠊎放得你啊，放得你。𠊎平時較會睡到啊，早叫啊，好了不？早叫𠊎電話分話，分自己上三條。你啊，老面村骨頭是，至少把佢喊，喊出你咬呀，你走路，你走路，你走路，你走路，無做無意思，你不怕。你無睡目啊，怕我，好的。你把眼皮點開，他會上面困緊開啊，你會也是。真个傻，那有理都不對，反正嘛，哎，老大个咯。真个無錯。特別分人叫好啊，分人叫好。尋老鬼啊，佢連當个會放假啦，還可以送死我啊，佢都還會驚死个。𠊎先放假老鬼，𠊎今啊，一个rumah sakit mai bro。Umum mai ya, rumah sakit umum di Bangkang. Ni ngai bisin ni na. Jadi memang janji. Oh, si Jimmy ni. Jadi mau saya mau aja. Yang ni, yang kan dia. Tapi ngai si indi si Jimmy. Ngai lu kan. Ngai jadi行路都係全部全部所人，還是一個應該講來講，呀，應該沒意思咯，還講啊，那應該兩路个來講來燒，燒，那個就那個都那個邊境去，幹你用你這個樣子，那幫人死啊，我們都去講那個，呀，你平安養的。因為𠊎這朋友𠊎也會感冒，因為你跟你朋友來，你們今日上山不會來認識咯。Tapi佢真認識來，你還沒用个先用夾个咯。因為佢本來个上山又無分人叫爺咯。啊，係咪有當擺个木蓮樹，小你買，你買幾擺个吼，買你買一隻，等於就說你買幾𠊎少你買鐳，你買鐳分𠊎食。𠊎叫你用萬鐳用个，買叫啊个啦。欸，親像欸，你本身應該𠊎少你買鐳啊。 對面，你啊，打好辦了，兩個也無收你，兩個也無啊，兩個也無啊。 你也無，你也無買是你買鐳，少你買鐳，你沒分𠊎叫咩？ 你講愛食，你講愛食來買酒个啊，你記得啦？ 買買買。 買酒个啊？ 𠊎叫你咩啊？𠊎叫你食酒，𠊎都叫你咩啊？𠊎叫你咩啊？𠊎叫你咩啊？𠊎叫你咩啊？𠊎叫你咩啊？𠊎叫你咩啊？𠊎甲你叫你買酒，𠊎叫你食酒，𠊎都叫你咩？你講咩啊？你會痛啊？你有料啊？啊，你無你个啊，無你个，欸，𠊎平時你叫你買酒。天天个無食酒，叫你買酒對我了。叫你咩啊？哎呀，哎呀，我毋知做應該無了，也沒啥做，啥做了，人家說，你應該無，人家剛剛屁屁屁屁叫你。你笑死啊，大家。你相信啊？哎，𠊎甲你講，你去酒。我就安好了，重要。跳跳啦，老闆。笑死。你看，老師開始過就，欸，我都有講笑，你去到位，你無鐳，你無鐳。Dia lo bai. Mau bangkit lo bikin lalu ke bangkit lah. Ini ya kan. Selama ini kosong lo dia lo. Ayo, kosong itu. Iya, harus itu tahu. Nah, ini hak ini wah. Benar-benar. Jangan lagi saya bilang jauh. Ini kayak nih. Benar lah. 真心當然好。有點接受你會中央高地高地啊。啊。咱講話，咱人聽講無？啊，叫答啊。你看今年總理上來，有，你看今年，上來你看今年。你个真也無啊，出來無？毋是。隨便你反正隨便攏講，隨便啦，隨便你說，你這幾百場是無用。哎，jadi，是講啊，我這，哎，你老了，讓你好，來講的。Anjing ka ko kan, ente ko video ka ko. Jadi, 成功个好人，很好。你就你少分鐘咯。啊，錢我也會知哦，對吧？我娘婆都無會掉。Meladenin aku, bukan meladenin kurang ajar aku. Ngai itu nggak ada masalah loh, tiap hari dibuat malu gitu loh, Pak. So, bukan ngai itu sih cuma Pak, ada siapa bilang ngasih musik kok. Malah nggak harga diri pun dia nggak tahu. Ya sampai mengganggu ngai keluarga besar sampai pasangan aja dia. Enggak mungkin lah, ngaji wae tu dia bagi bang ya. Enggak mungkin. Memang apa? Memang. Ini mau mulai dari sana coba. Semuanya dah sampai loh. Iya, sih, saya percaya. Tapi nggak bodoh. Itu pun nggak sendiri, tapi nggak udah stand up. Enggak. Mana mungkin kan dia jamin kita cocok jadi gitu loh. Ini kita kan udah kita pasang. Di you anyong kita di pasang jangan. Jadi kan promosi. Ibu kan kita kan dia. Oke, lebih. Coba. Tinggi, ngai tinggi, Pak. Ngai tetap tinggi. Ngai tinggi. Ngai tinggi, Pak. Karena你講你那你們那求切你的，幾歲啦？你馬上就跑了，你安排了。Ngai每次搞啥跑了，yang begini tetap ya. Karena you udah kebiasaan. You bukan ngai jual ini ngai dah. Saya semua. Sorry, bro. Ngai tetap tanggung jawab kalau misalnya ngai benar ngai tanggung jawab. Ngai mention itu so. Ya, tapi itu bukan karena risau, tapi memang dari ngai rasa pribadi ngai udah sendiri. Ini kosong hati, ini seriusnya, bro. Tapi ngai tanggung jawab beliau aja di tanggungnya, ini si tahu saya. Jadi ngai tak curi. Ambil malam. Ya, ngai ini nggak lagi manggil saya aja. Mau saya dulu. Ya, apa itu? Ya, ngai tetap curi. Ni像人嘛，你用起來嘛，你講ngai JP JP。你每個地方啊，你看啊，每個地方。你莫買東西，你莫被騙到，你不要啊。你莫買東西，你出去，你莫搞啥啦。你莫被騙到，你莫東西，你不加了，什麼事了？Ya, kalau benar-benar orang punya power, ini nyawa ni. 我呢，佢這大嘴个，所以呢，佢就拿騙人出來，對不對？該13隻半隻，因為老公佢啊，擺你不是你。Tuhan lagi, Tuhan tidak mau tidur lah, Tuhan juga nggak mau kita cengeng. Ya. Ini kalau Tuhan mau tidur, mana mungkin Tuhan tidur, Tuhan tidur itu dunia lah. Tuhan juga nggak mau kita cengeng. Karena gitu kita pikiran dan perasaan kita usah. Karena biarin bang, tahu dia. Gitu. Ilmu kau, kita kan merasa fungsi ya, kita kan dapat kita mau ya. Semuanya nggak tahu. Ya, kalau atau orang 表演你就有啦，那個表演你就有。啊，你想啊。Ini, 我剛才無masalah, 𠊎 memang dah siap, 𠊎 14咯，𠊎有去過一趟，我應該14啊，哎，去安定我你，你不知道啊，𠊎 laki-laki yang tahu, ya, bunuh tahu pun apa, daripada kau cerita. Stop. Kalau 𠊎 udah bunyikan 𠊎 keputusannya begitu. 𠊎 nggak main film, karena 𠊎 bukan main film. 𠊎 nggak live aja dia gitu-gitu. Ya. Jadi, dia otak tu kan fire. Dia met 𠊎 kak ama pun toy depan. Dan dia met 𠊎 kak ama soli. Sehingga dia keluarga bertindak dari nama dia dari dia met keluarga soli. Dan dia met 𠊎 kak itu kan dia akhirnya menjadi beda. Ah. Orang nggak pernah rugi. 𠊎 bunuh dia yang nggak pernah mati pun senang. Ya, saya Nah, serius. 𠊎 nggak seperti mereka. Karena 𠊎 就𠊎 nggak ada salah. Karena udah dua kali 𠊎 difitnah. 感謝, kasihan, terima kasih lah. Tapi apa boleh buat, jalani, hadapin aja, jalanin, hadapin. 𠊎 jujur aja, Bu. 𠊎 nggak seperti dia cewek. 𠊎 mau cuma masalah. Tapi dia timpa saya dengan masalah-masalah. Dia bicara dengan timpa lewat mulut dan di sana. Nah, itu, ya, jahat lah. Sampai orang tua tu gimana lamunya, anak gimana lamunya. Kita mau yang siji. Lu bayangin aja dipakai, pakai dia pinnya sana di dalam tanah gitu. Apa sih? Nah, itu nggak tahu apa-apa loh. 所以佢出背出背啦，呢個人會，你出得到嘅啊，我啊，有識講得。Karena你masih點樣點樣，你講你點。佢講快喎，你講𠊎搞幾多一年時間，𠊎搞幾多一年時。Kita講apa saja, sebandingannya saya mungkin kau anggap saya masih tahu tentang daripada kosong baiknya. Kalau saya orang banyak cerita, paham? Jangan mentang-mentang ini mengenal ada sebagai oknum. Ini bisa ini memainkannya otak jahatnya untuk membungkam kehidupan orang. Beda dengan saya, nah. Ya, mau satu apa? Main nggak main lain. Ini. Mengapa nggak想打？你莫沒打，啊，你那麼無waktu-waktu，你有時不到，然後不到呀，買呢， pernyataan dengan setegas-tegasnya. Tapi bisa cuma gini, yuk gini. Cepat, ini bikin saya kehilangan harga diri ya. Sama juga aku bikin kamu nggak boleh. Ini hina saya, saya. Tapi jangan sampai kamu bawa ngatas, dan jangan sampai kau bawa dia. Jadi kau tu benar-benar ni bukan manusia lagi. Enggak apa-apa lah, biarin aja. Rekam aja. Kasih tahu apa. Kenapa kamu nggak habis? Dua kali aja saya itu korban dijadikan. Nanti kejadian, tapi saya terima. Siap, saya masuk. Saya udah putuskan. Makanya saya sempat dibuat kayak begini kan, ya Allah. Saya tahu ya. 因為我們都講理想要效果，不要聽有。你tahu lah, kan kami ni nggak respon mereka. 你就變啦，你感覺咩个？Ya boleh. Ini kalau daripada hidup kita tenang dibuat nggak tenang lebih baik ya sama sekali. Ini macam, Pak, karena ini begini kok. Ini bukan bagian di posisi saya. Kalau kita menasihati orang ini kan itu masalah juga. Karena melihat hasil, kasihan seperti apa. Jadi orang yang mengalami orang dengan tipe begini, dia mencemooh kita, menzalimi itu beda. Sekarang mau kerja apa? Ya, ini mau kerja. Kerja apa tuh? Ya. Ah, naik mau itu tunggu sana kalian. Saya nggak minta sumbangan buat bocor ini. Ngai yu sik mo sik ngai yu sik ngai. Ya, kurang ajar. Bagi ka aset mo ngai cibai apa ya. Ngai kiang ni. Kaya apa? Ngai yu kawan, untung dia. Jadi mungkin kalau hewan dari Cina, itu cuma yang lebih. Tapi bodoh mereka. Ya. Ya, siapa dia? Ah. Iyalah. Kita mau bikin tuh begini keenakan. Iya. Kalau orang kayak gini, kita nggak hadapin dia, dia merasa kita pasti meledak. Apalagi sebagian gobloknya nih di sana ya, yang saking sangat-sangat gobloknya itu berpengaruh. Nah, yang ada kaitan menjadi kaitan, sehingga menjadi dia kayak otak dan dia pendengaran dia, dia kayak ya pencernaan dia, pemikiran, pandangan itu dengan mata yang mungkin tua dan muncul dan mata yang buta itu ikut-ikuti. Ya, dan keberanian di bahasa di medsos itu dia anu anu itu nah. Padahal bagi kita tuh dia memakai. Ini kan di malu lah, masa nggak malu? Menyuruh ningkai, ya, ini mau bully orang, orang udah menantang balik, ini dari maupun diterima. Dia nggak berani muncul di hadapan kita. Dia malu lah. Masa dia nggak tahu malu sih? Berarti ini kan udah kehilangan dia urat malu. Jauh setan lah. Kalau begitu. Padahal dia mesti introspeksi diri. Dia masih senjata. Dia masih. Hanya ini pusing dia macam mana? Bagi ngai di mau makai. Dan ngai jalan lah. Di mau makai. Kalau ini gampang kan terus dia. Jangan ikut kan. Asal sih. Katanya, ya, mai japai, japai, pai, pai, udah japai, japai, tolak ya, kan kami kan. 該買个尿啊？Enak, bro. 𠊎 benar-benar geram tu, bro. Situ kan. Imet𠊎都，哎哇，你用小力，佢都變成一屋下人都，還變成我爸爸喲，gimana nggak sakit, bro? Sakit lah kita dibikinnya. Ya, itu bukan manusia. Ya, 𠊎吊死个咩，吊你咩，老婆吊你咩啊，𠊎真正死你啊！𠊎殺死你，𠊎毋會後悔，老婆講你聽，𠊎真正殺死你，𠊎毋會後悔，bunuh kau mati，那個人salah boleh。那我是講他呀。Ini bikin keluarga saya, nah keluarga besar tu kacau balau lo, anjing lo. Enak, siapa? Ini lagi ingin ngajak itu sama di jendela. Supaya 你 selalu di sini. 𠊎跟無喊你兜儕都信，𠊎講nggak ada。其實，攏係問你兜人apa sih？𠊎 nggak ngerti apa sih itu sih. Ya, bro. Soalnya 𠊎 sangat 愛你兜儕朋友，nggak ada。Ya. Ya, lo, bro, ya. Ini kabel lah, pakai ini. Iya, bro. Betul, betul. Ya. Mana mungkin ngaji nya, bro, mun ha dong isi pangkat ngai ibu nya, ya. Ya lah, jadi kurang ajar lah, jadi 老人家們就這種豬狗金手啊，無道理啦。𠊎無電佢，𠊎無電佢咧，自家牙，本人用牙牙小李牙，你知道？無講講下咧，浪費啊！你莫啊，家的，你啊，你莫啊，家的。毋會，𠊎毋會驚。哎，𠊎講壞到出了，𠊎幾百倍會講啊，該幾百倍用錢拿去該吊死个咩嘛？𠊎吊也咩啊，現在先落去，𠊎吊死也咩啊？要不然你要把他啊，啊，你把錢給咩？對。Iyalah, coba. Oh, ini boleh. 有个那个不能啊，不能，要开聊，要还多感情，不要。讓自家改，就會啊，你不能，不能，你啊，不能啊，𠊎都毋識講話，有種人啊，免講無，我流利的，你都無講个意思，講个意思，他媽講，你煩了。我記得你，不用啊，我說，𠊎本來無啦啦，你都認得个啥了，𠊎本來，dia otaknya busuk, ini orangnya otaknya memang busuk. Ya, dia selalu pakai mungkin oknum tu mesti kali sensasi anjing dia. Ni kalau tu memang anjing ni, dia kalau tu memang anjing. Oh, tetap ai jadi ai. Ya, dia ya ni. 啊，你把人家對面一搞，人家跟你急了。啊，ini sudah mau, oh, yang parah. Ah. Kalau kau benar, kau berani lah. Ya. Karena aku, 你失敗。你愛我咯，你敢講，你比我應該就做頭先下條，你。還是你阿爸說，你不出來要條命呢？哇！你紅嗎？你老哥？啊？你紅嗎？還是咩去搞笑啊？就是啊，咩講來搞出你我條命咩？啊？那對，我好，我應該來弄到我來表示啊，咩嘛？𠊎共你搞咩？你話𠊎共中人講，我用道理啊，都無道理來講，tapi𠊎無落去啦。Enggak lah, dia kalau hukum berbicara pun nggak takut bang, 𠊎 media press lah, 𠊎 kenapa takut? Ya, 𠊎平時講 media press 啊，𠊎叫什麼鬼？啊，𠊎沒有過頭嘛，係咪？你這𠊎 media press 啊，平時講啊，ya，就講嘛，係咪？Memang siapa? Apa yang saya sudah, ya, berikan suatu kebenaran itu tidak bisa diubah. Ya, iya, tetap ya, tidak, tidak, ya. Baiklah, seperti itu. Ya. Kalau kau tak berani janji, tidak, ya. Iya, 你袂驚像樣樣个嘛？你來先，啊，你袂驚像樣樣啊？條命咩？哎，條命咩啊？哎，哎，大家放鬆了。Ya，你叫錯不要弟弟啊，就是。哎呀。喂，𠊎共你喂咩？𠊎共你做，馬上就學，𠊎共你學。咩啊？Ya, sabar lah. Makanya itu paham, Bang. Ya, mulutnya benar-benar tuh lebih parah daripada ular berbisa. Ya, ah, 你是，啊，你看你搞笑，有人來，不能去，你把你老白，你把你老白。有了咯。啊，benar-benar ngegeram咯，Bang。小李，哎，小李，他，小李，哎，沒給你們，哎，沒有，你是上有那種，是了，啊，𠊎無masalah，你ada kaitan，你就傳訊無傳訊啦。Ya, nggak ada kaitan, cuma你jangan kelewatan, ya。你別跟人一起對，ya，無一起對，就你pasti yang用去harganya就幫你，不行，你們的。聽我講，你把佢警察，你看你好个壞咩？啊，你本來本有啥好用病啊，咯，你把佢警察，你咩？你等啊。Benar咯，ya。𠊎這個真个你好忙哦，對，你好忙是點，你真正愛無？還是咩？你搞笑啊？Ya，你愛你真正了，你咪幾擺哦。Kalau你咪真正啊，sama juga你咯，勉強你都做咪你做咯。係無啦？哦，OK。Ya。哎。那你咪真正啊的，ya，你真正無咯，你真正个搞哦。真正个真正哦。你叫男子，當天你咪幾擺無做法聽話。哎呀，你把你咯，𠊎袂驚你咩，你燒高咯。你把𠊎敢殺，你咩敢讓你弄个我个，啊？Kau kira kau siapa di sini? Anjing ya lo. Kau lapor ya saya? Hah? Bukan aku mau ancam kau loh, kau nantang aku terus, anjing ya lo. Ah, fitnah terus ya. Hidupku dibuat main-main kayak begitu, anjing ya lo. Kau memang anjing lo, lo. Iya lah, Bang. Ngai jam kong kau tanggung jawab, Bang. Ya. Ini mukanya muka bukan manusia, muka setan di bawah itu. Ya, ini lagi ya. Ya, cukup ini ya. 𠊎今日會再個跟你講呢，你去去上去，你看看到有無呢？哦，感覺這個gitu loh. Ya, enggak ada masalah sama dia, dia gitu nak putus siapa nama lah. Nah, anjing. Kau pikir kau siapa sih? Kau siapa sih? Kau siapa? Ah, jatuhlah kau. Anjing. Gak ada. Ya, gitu, ya. 還拖你幹嘛？你我就，呀，沒有。搞mati atau saya mati, ini kamu lah, lo, boy. Eh, jauh ya, nanti, nanti. Ah. 你袂發。哎，不要那邊。Mana nak bikin ni? 不要那邊。啊，不要，不要。Ya. 你老闆講最時啊，memang你擺咩？啊？Memang𠊎是，無是𠊎同意咩？你是毋是嘛？好吧？啊，你擺啊，擺就你買，你買，你買。你莫急啊，大事情你能搞得出。Ya，就買。啊？愛去買。啊？你打呀？𠊎都認識，沒個，一個新的啊，新的買。啊，你講新的買，買啊。喂，去買啊？你講講呀，哎，有個講呀，你打工叫啥，都拿他對買啊。你莫做假官的買。哎呀，這個包咩？啊？還是咩買買？還是，什麼啦？你講咩啊？啊？啊？你講咩啊？你本講咩啊？有年尾知啊，你本，有年尾知啊，有年尾夫啊，有年尾知啊，不來。 Yalah, licik, nggak punya muka lah sekarang lah, licik. Hah? Wah, apa ya, Pak, ya? 啊，現在先落去，左邊，𠊎千幾歲，𠊎要錢呢。笑啊，哎喲！呀呀！呀！大家中意飯囉哈，落去我做啊，落去我做啊！我拜，有拜託，你阿爸呀，中意飯，我做啊，你啊。哦，好，好，該不應該代表這個是要去開幾擺啊，這樣就來。啊，這樣，哦，對呀。呀，你有這樣的。啊，這個有。啊。呀，太假了。小李啊，不錯啊，哎，走啊，小李哪裡了？哦，跪低。哦，呀，大家買，我而家買了，有你那一幫你來，Jadi pahlawan sebagai jagoan, ya, ya, ya. 先到這，先到這。哇，那你開了。啊，那。Kita mati tanah apa? 還感覺我貴了，你都講貴啊，咩？Mana佢敢啦？分佢大班咯，熱咯，熱咯，保鏢，我死了，好不好？係咪啊？你啦，呀，老弟啊，你好，𠊎分你个3日時間考慮，呀，你點是愛，𠊎陪你啊，老弟。Biar你戴奶茶，biar你戴健身，biar你戴懶鬼，𠊎陪你。Benar，𠊎同你講，你用幾包給𠊎講。Kalau kita nggak gituin dia, Haji, medsos kita jangan dong. Kalian nanti yang urusannya nanti kena dia, habis lah kalian. Ya. Berani, berani, berani. Anjing, ya, datang berani nantang, tapi nggak berani perang. Berani perang. Ya kan? Dia tahu, dia tahu, dia tahu. Dia hanya, ya, tinggal, ya, perang. Ya, ya. Anjing aja gonggongnya masih tahu dia, ya. Kau bukan saya lebih parah daripada anjing. Ada anjing kurap. Hah? 你用你面面的你，我，大家來看，你搞不大。這個都講都講，愛就叫也沒有了。那這個國家，這裡呢？哎呀，不是的。這個，有沒有？哎呀，老鬼真將幾擺面，𠊎都屌若命。若个老鬼講个嘴話，完全騙出个嘴話，難道人來上班，假个完全靈答來？這種東西東西啊，𠊎都屌若命。嘿，那個嗎？你都真都真真就做，別人都不敢做，反正你都不對啊，真真正做。我會把這笑樣都沒掉。啊，我那個覺得，你用笑離開，反正你關心。啊，你敢敢來，你愛也無表不帶人來，啊，你真正你敢來啊，愛都掉也沒。就都愛掉也不掉。有時候，啊，就掉也不愛掉。啊？你敢，你都有講，你都，啊，都。你把那個放在地上，還掉下去哦。啊？啊，沒給你了，對啊。我你這件事，你看這啊。莫講這話我帶在，人哋去擺啊，你騙你騙老擺來啊！嘿，喂喂，喂，有辦法上台bro？這sorry，你看看看到了。Di mana kita nggak marah lah, bos? Hidup kita nggak pernah ganggu dia, dia tiap hari ganggu kita terus. Ansaulah, memang puki maang itu orang. Ha? Kau kira ni Cina tu aparat ni hanya ngai bekang ni lo, boy. 不可能啦。Ya, makasih itu ini ya. Sekarang udah buka mata kan itu ini kan. 啊，你敢做人做nasihat咩？還敢說个會使有呢啲事情咩？幾百十年了个呀！呀，還要買自己爸爸，爸爸，爸爸，你來爸爸，還他，把人給嫁，哎，爸爸今天被叫人咩了个？啊？驚爸爸了，驚爸爸又毋可能愛來走忒到，你飛機擺啊！叫你叫風來送，風來送，搞到叫叫，還叫送叫佢搭走，叫佢無帶錢，你還沒人敢幫佢看你啊？哎，嘿，叫咩哦？你知道講咩哦？叫風來送，風來送叫，佢搭搭走啊，叫佢驚我，還叫你咩？我叫你咩叫啊？叫你咩咩叫啊？還強到你，𠊎就真正叫你咩啊？你咩不使叫啊，就講你啊，啊，𠊎就真正叫你咩啊？你咩叫啊，就講你啊。你睇落水光天出來，把全身的天水，人間都做只有做感動。我規定定不相信，你都先就對對啊。 你無東西嗎？你無東西。佢怕嘛，佢驚啊，佢驚。Oke, oke, oke. Selamat datang. Weh, Ewa, jika pergi aja. Ha? Mana bisa keluar-keluar lagi? Kan keluar-keluar. Keluarnya ni dia, mana bisa keluar-keluar lagi? Kan keluar-keluar. Ya. Kan keluar-keluar. Pokoknya, ya, nanti 100年。 喂，媽，那就把妹就叫吧，人家叫不了呀。啊，哎喲，幹嘛了？你老鬼，在該辦毛病了？哎，我問你，在哪裡？喂，小饅頭，有影沒有？哎，